vuli vakaitalatala. Kerea meda sa kidavaki ira mada na vakasausau levu. O ira era vakarautaki tiko mai na vuli talatala kei na nodra dui matavuvale era sa vure matada ena siga levu edaidai. Da sa rogoca tiko na kena ivakamacala mai vua na turaga talatala, Talatala Susu ena siga levu nikua. Era na laga tiko e dua na sere ka vakaibalebaletaki na ni da rai lesu na italanoa ni koronivuli vuli talatala. Mai na vanua eso e veidewayaki kina na koronivuli vuli talatala. Sa qai yaco e Davuilevu kei ira na italatala eso era sa mai gole yani ki vua na Kalou. Era na buli kina na sere oqo, era na lagata na matasere mai na Davuilevu Theological College. Na sere na laga tiko edaidai, na Lagilagi Dina, na sere era na laga. Ka vaqaqanataka na italatala Elimeleki Susu. Ena liutaki ira tiko na siga levu edaidai e dua ga na gone vuli, vuli talatala, Iliasa Delana. O Iliasa Delana, sega ni o koya na turaga na vukevuke ni minisita. Qo Iliasa Delana na turaga ni talatala. E cavutu mai na koro Nukuloa mai Gau. Ka da sa vakavinavinaka vei ira na gone era sa mai vakaraitaki ira tiko na mataka nikua ena siga levu. Sa tu vei ira na taledi ka ra na kauta yani ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Kei ira sa tu vei ira na kila me ra veisosomitaki vei ira na turaga, na marama era maroroya tu na veikena lagati na sere ena noda loma ni lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Totoka na kena irairai na luveda ena mataka nikua. O ira na isausau vou ni noda lotu Wesele ka ra na qarava na lotu. Turaga na italatala era tu ena matada nikua. O ira na marama vada ni turaga kei ira na dui matavuvale. Dau cavuti o Davuilevu ni koro dredre, sa dina. O ira oqo na vuvale era vakila tu na dredre. Era sotava na dredre na nodra ilakolako ni vuli, lakolako ni bula vakavuvale. Ia era vakila na kamikamica ni Kalou. Kalou e kacivi ira tiko ena bula vakavuvale. Na Kalou e kacivi ira tiko ki na kena qaravi na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Me ra tomana na lako yani vou eda sa vakanawaca na kena takia ena yabaki sa oti. Ra maliwai ira tiko ira era vuli ena vuli koroi tiko mai Davuilevu, kei ira era vuli tiko ena imatai ni yabaki, ena ikarua kei na ikatolu. Bau kina na vada ni turaga, ira era dina talatala. Da kidavaki ira tale mada ena dua na vakasausau levu. Na matasere mai na vuli talatala mai Davuilevu. Da vakavinavinaka vua na principal ni vuli talatala sa dabe tiko ena ivatavata ni lagasere ena siga levu nikua, me na rogoca tale ga na domodra o ira na nona gonevuli ni veivakarautaki mai Davuilevu. So vei ira na lagasere tu qo era sa na cavuti ena ilesilesi, na imatai ni veilesi ena bogi nikua, ki na veilesilesi eso ena noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma, me ra tawana yani na veitabacakacaka eso ena loma ni yabaki vou. Dua tale mada na vakasausau levu ni bera ni gole mai e liutaki ira tiko ena siga levu edaidai, Iliesa Delana. Kemuni na tiko mai na veibolabola, era sa qai curu qo na gone ni vuli talatala. Era yabaki 3, so yabaki 4. Ka da vakavinavinaka ni ra sa vakamatautaki ena buturara ni lagasere vei ira era na kauta yani na lotu, loma ni lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Dua sa tale mada na noda vakasausau, da kidavaki ira ena siga levu edaidai. Me vaka na totoka ni kena irairai na gonevuli mai na vuli talatala. Sa kerei me rawa ni rua mada ga nodra sere se tolu. Baleta me da raici ira vinaka sara tu na kena totoka ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sere na yakavi edaidai, kemudou na cauravou, na goneyalewa, na turaga, na marama mai na vuli talatala. Kerea me dua tale mada na nomudou sere na yakavi nikua. Veilauti tiko na qaqa ni sere dou sa mai cauraka ena yakavi edaidai. Na italanoa ni kena veitosoyaki na koronivuli ni vuli talatala mai Richmond, gole sara yani Tailevu, Navuloa, gole sara mai Davuilevu. Ka da raica na veirogoca tiko na veiqaqa ni sere eso, nodra vosa na turaga daukaulotu. Me vaka ni se bera saka tale eso na matasere sa ra vakavakarau tiko mai, dua mada na noda cegu lekaleka kemuni na turaga na marama ena yakavi edaidai. Ni sa kidavaki tiko yani na turaga na marama mai na veivatunuloa, noda veiwasewase e 57. Ena vakavinavinaka ni da mai sota bula ena siga nikua ena vuku ni lagalaga sere kei na solevu 2016. Ena siga ni mataka mai na 8 ki na 9 na vaqaravi tiko na noda lotu, ka na vunau tiko kina na turaga italatala qase ni wasewase ni Idia, ka na vakatara tiko kina na matasere levu na Centenary Church Choir. Ni oti oya sa na qai qaravi na doladola mai vei ira na vuli oti. Na vuli oti na veikoronivuli lotu na noda Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ena dolava tiko na noda solevu na siga ni mataka. Ia ni oti oya sa ra na tekivu sara na luveda mai na wilivola ni Siga Tabu. Kevaka da na raica na noda ituvatuva, na noda porokaramu, rauta tiko ni 30 vakacaca na matasere wilivola ni Siga Tabu ena siga ni mataka. Ni oti ga na kena dolavi na solevu na siga ni mataka, sa na qaravi sara yani na lagalaga sere vei ira na luveda na wilivola ni Siga Tabu. Vei kemudou ga na komiti dou qarava saka tiko na rara, na iwasewase o Yasawa e rua, na Yasawa i Ata kei na Yasawa tale ga i Ra, eratou se vaqara tiko na nodratou vatunuloa ena gauna oqo. De rawa ni dua vei kemudou na vakailesilesi e gole mai me mai vukei iratou na vaqaqara. Eratou tukuna ni ratou lako mai vakayawa, ratou sa mai oca mada mai na vodo waqa. Ratou sa mai oca tale na vaqaqara wavoki. De rawa ni ratou vukei ena nodratou vatunuloa. Kemudou na komiti dou qarava saka tiko na rara. Da vakavinavinaka vei iratou na cauravou, na goneyalewa, eratou qarava tiko na vakau itukutuku. Na veika kece sara e qaravi tiko ena rara nikua sa gole tiko na biau livaliva, na live stream, ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Ka levu vei ira na Lotu Wesele, vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai, sarava tiko mai na veika eda qarava ena rara ena siga levu nikua. Ka da cavuta na vakavinavinaka vei ira na vakailesilesi mai na matatimi ni communication ni ra vosota tiko na kena qaravi na itavi sa kacivi ira kina na Kalou. Gadrevi me vakaraitaki ni sa tau tiko tale ga na tabana ni bula. Kemuni ni via tauri na nomuni dra, via raici na nomuni suka, sa ra tau tiko na vakailesilesi ena vatuloa, ena vanua bolabola vakarautaki. Kemuni tale ga ni vinakata me laurai na matamuni, tou sa tiko na kena ivakalesilesi ena vanua vakarautaki.